choge chaje anene ase ebunge wodi yabo chitendere nigo bono banyorero bokonyi anene abana banyaruka ekero mo bwatanio yomo bwekiombekemo anyarete kagwesoke na kubakonya abasubati abwase enseme yukubwatkana ne kiombe kyukimaikate na Kenya Slum Youth Development Organization gekurawa na Job Mangondi oyokoriyekero kyobwa MC ase ewodi yabo chitendere igona tebiruna abana banyaruka mbatakeri gosirwa irikwenekera barabo ngotikara bara siskuru ekero bakogania amagania aliabo yakera litko ekere ndio muri kamuroba nyumba abana bayiseke muri no ko make sure mu mwana oyo abana bagoteseke because bakireka ki yo baba swati nekera baba swati mbata resanda tawo ekine kerenge kyo muibole oso mwana umuibole oso umuibole musata oso mukungu wa kisana omwana oyo ekero muti na bade sanda tawo chawara agotumia nakia kwa natero tumwa mmoja ndiye lakini ama mmoja ndio nyaka na bora kucheka kiende ndolangalia bali mtu wa kubise abali muna abiyo bali mwanzo bali mtu ndo batoko ekogera mono ko nyorangu muibole ochane ko naso mwana muiseke no muswa kwa nyorangu musache ere no ara akutata ediko bara como nangi pate kegendo na ande de mono ekero musacha akogenda uchukuru mwana yesanta tawo no mwana ule okora maskani none kera bate mizara okora akogote